So see the place, see the place. Okay, what of now? This man, I give you the design, this the sample of what you want to do. Abi na you also, He say make I show am sample. He say make I show am sample. Now I say okay, no problem. I show am different different one. He say he no just like the one. Say make I use my mind still do am for am. Now I say okay, no problem. Now I do am for am. As I do am for am, he come, he say he like am the way me take do am. Now I say okay, no problem. Yeah, my people, I dey greet you with the time to watch my video. I greet you for Europe, I greet you for America, I send my greetings. You wan say I dey happy well, but I dey do video, dey give am back to back. You know, so where I even dey say I dey happy, opposite me like this now. Na big secondary school, and they do their cultural day. Yes, na big secondary school. I see children dey do Makune. I wan go for secondary school. Makune. They wan dey go house o. I no see you again. Okay. Many cultural days, they enjoy their vibe. You see them also dey dress, yo, kuku, kuku. Anyway, thank you for watching. Sit down. I wan give una update concerning one new event again. You understand? Wetin we dey talk about? Art work. We get one new person for the market blog now. Na art man, professional art man. If you watch my back now, na him do art work for all this art, this pillar wey you see so. Na the guy do art work. Yes, I say I wan showcase am today. In case you wan do art work, you get this guy. You go call a number for screen. You give am art work. I thank brother, I thank sister, I thank uncle wey dey follow me, dey watch our videos. I wan dey give all Edo Market Blog workers. Abeg stay tuned. As I call this guy, make he introduce himself. Abeg una give am job, una give am job. Na art work he dey do. Art work. Check all this place now, cameraman, check am. You see am? Na him do art work. One, two, three step. Na him do the art work. All of them. Abeg una give am job. Make he go na place. This window, come check this window. If you watch, as he dey work finish, dey push phone number, people know say na him do am. So he dey push phone number. In case people come, if they like the artwork, they say, "Oh, do this artwork." Make I collect number. You see my number dey. Abeg, one simple art window, simple window art frame. Na simple one, no be complicated one. Anyway, I wan follow around the house first. Make I tell una, make I show una what you do. Keep watching. Make I go market blog. See how I take design am. Your mind go dey now. See window, visitors toilet go come out for here. Their window go come out for here. And see the artwork. See the betting, the betting wey dey bet around. Give people wey no work, you say no. Say na Jumbo you wan give work. Jumbo no dey the market blog. Follow me. See the chain. See the chain. Follow me, cameraman. You see the work, the frame, everything straight, neat. I believe say when this guy dey work, he use plumb take work, 'cause without plumb, you no fit achieve this neat job, the straight, everything straight. Now, small like you paint this house, no know again. So you go screw down, join am, forget am. Follow me, cameraman. You see different neat jobs wey the guy do, neat chaining. If you walk from here to the end, it's straight. See the windows, neat, straight. Abeg, this guy, why I dey stress myself dey do this job? Una for know say I get quality people for the market blog. Una for dey give job, una give am job. I use go beg you. Follow me, cameraman. The house big o, the work big o. Even see this pillar. See am, you see am. You check am from camera, you see say e neat. Go down. Now this guy run am. Follow me. The betting follow am, e bet am. E bet am follow am. You see am so. Una give am job, make e go work for am. If you see the design wey for here now, see the design wey for here. See the design wey for here. See am so. Na him by himself install am. Anyway, I go go meet am, make e greet una. Make una make e tell una the job wey e dey do. Abeg, una give am job. Keep watching. Like this now, I go let am introduce himself. Make e talk with him mouth. Once I make talk with him mouth, talk with him mouth. What be your name? Introduce yourself. Good afternoon, everybody. How the family? My name na Moses Ogheneruemu. Na artwork I dey do. Dey design pillars, windows, bed, arch, parapet, any type of design. Na I dey into. Okay, before you go far, the artwork so na precast and direct stamping na you dey do? I dey do the two, precast and the precast and the direct. I dey do the two. Okay, the parapet wey you dey do so na the direct pouring, abi na the stamping, na the precast? I go first cast am for ground before I carry am go up, hang am before I come pour am. You dey do pouring o, o make e bet for inside come pour am. So that one na carpenter na him dey do that one. Okay, okay. I just go beg una make una give. You say na Moses be name. You see am so, na Moses be name for you, so una give am work abeg, make e go una set go work. I just go beg una. Anyway, you ready to travel? No, only Benin for the work. I dey go anywhere. You sure? Yes, sir. If they call you say make you come work for Kaduna, you go? I will go. You go too. Yes. So abeg, for come, maybe they watch for like different people for east, west, to the Manchester. This guy dey go different place. So you dey go anywhere go work. Yes, sir. So he say dey go all the 36 states, go and give am job, brother and sister. Delta people, go and embrace this man. This man, so go and give am job. Bayelsa, Port Harcourt, anywhere you dey, embrace this guy, make go work for you. You understand? So you see, how many years you do this work? You know, this artwork and 5 years. 5 years. Yes, sir. Okay, 5 years experience, different from what you learn now. Don get practice am for 5 years. Abi? Yes, sir. So I use God beg una, una give am job. You understand? So anyway, give us update. This place, wey dey start am, how many flat this place be? Na two flat, three bedroom for the first apartment, three bedroom for the back. So e come be two flat like that. Okay, three bedroom for here. Three bedroom for here. Yes. Okay, I see the demarcation. Camera follow us. I see the demarcation. Yes. Now you have the demarcation. Yes. Okay, with big space, the best na big big room. Na you Yes. get. Okay, how long get this one? Na I start am that Monday. Monday last week. Yes. They just start this full house. Yes. This big house for my Monday last week. Yes. Since I go, e come make am be 1 week, abi? Na because of the rain sef, e suppose to be 4 days. 4 days. As the rain come dey worry, e come lead to 5 days. 5 days. E dey fast o. You see am now. See is believing. I don make am say the boys don round up, we don do maintenance. So I just show una the work wey he do. I use God beg una, una give am job. So how much you do the artwork now for window first? Like this window now, this one na four corner square. 4 by 4. Yeah, four corner square. So this one na 5,000 I take do am for the person. Okay. Na 5,000 I take do am. Any design, abi na only type? Depend on the design. Okay, on design. But if person give you many one, you see big price down small. Maybe Yes, yes. windows many for the hostel, bungalow, duplex. Yes, if window many, we'll reduce price for you. Okay, this price. Yes, sir. Okay. Oh, this betting important. People dey come say they want better, they don't know how much they better. Yes. 50 by 50 by 100 house. Yes. I think it's better. How much is better? Like this one now, like this one now, na two apartments na dey. Yeah, I think better. Na two flat, but e get three flat longness. Na yes, sure, sure, sure. So when I bet am for this man, because na elderly man, I just still consider am, na 90,000 na I pay. Okay. If person wan call you now for take better, how much you go? The way the person take talk, if he talk to my liking, I go. You bet you help am. Agree with am. Yes. So you say even get good men to dey follow me. They even dey sympathize, they check, make sure that they work, sure that they work. Even they always dey compromise based on all figures don dey equal. Yes. Say this man na old man, because say na old man, you're like, okay, if I might one for you, 90K, so 90 one for the man. You watch now, see the betting long o. Me if you say na three flat, say na two flat o. Because the house long. You understand so? So I beg, okay, na the bulb this one. Yes. So those who face the house. Yes, sir. You understand so? So see the house, see the window. Okay, now what about pillars? This one so na, this one na stamping pillar. Stamping pillar. Yes. As you come near me. This one na stamping pillar. This one no be precast. Okay, The person direct say stamping. Yes, the person say no need precast. Say he need the stamping one. Okay, how much pillar now? I dey do pillar. Normally I dey do am for people 20, but when I come here so na 18,000 the man pay. Okay. For the stamping. Like just do for the man. For the no easy. Na elderly man. So I say this guy get human conscience, he get sympathy. You know the big price now. Abeg, una no take advantage say because say they give price, una go give am too many work, they give am small small money. Give am so abeg, una give am the right price and give am a due. You understand? You go beg una, una give am job anyway. Give am job, make e go na side go work anyway. E get fair price, e get fair price. Abeg, they give them neat job. I say this one neat. I like this one. They give them neat job. You say one ton, English one parable say one ton, one good ton deserve another. Another. Once you do for Sister Julie, Sister John, Sister Juliet, Sister Susan, Brother Paul, Brother Friday, you do your well, you get the man to refer you. Yes. Go different people. What you do and not do am well, no go refer you. So that means you don cut business. You know, some go beat you tomorrow, you no know say na wetin you cause na make people beat you. So if you do am well, face your work well, people go get reason to refer you. Follow me, cameraman. So see the place, see the place. Okay, what of now? This man I give you the design, the sample of what you want to do. Abi na you just He say make I show am sample. He say make I show am sample. Now I say okay, no problem. I show am different different one. He say he no just like the one. Say make I use my mind still do am for am. Now I say okay, no problem. Now I do am for am. As I do am for am, he come, he say he like am the way me take do am. Now I say okay, no problem. That means you see your mind, give person wetin you want. Yes. You see, they see this house I like. And this fit this house, fit this house. Come on, follow me, come. What about this one? Come, I said one. They pair am together. This one. This one na separate one. You know. This one na corner unit. The corner unit. How much is this one? This one normally we dey do am 8K, but when I come here, I do am for the man 7,000 naira. You just don for am, the money, everybody come. Una see the job wey Moses do. Una see the job, abeg, make una call am, make e go work for una. Anyway, you see the job. Watch out, if you go site, they always dey put phone number. Say, "Muna give me job o, I need money o, I need money, muna give me job." Muna give Mozano job, you tell me so, make e go una side go work. The number dey screen like this now. Dey fully ready to go job. Say you travel, abi? Yes. You need pay for Edo State. Yes, sir. Abi your boy dey ready too. Yes, sir. Abeg, muna give am job. Keep watching. When I do market, God bless you.